Ala naung marnatampak hami dison, i ma di pinompar ni ompung nami, di pogu ni alaman na marsangap na martua, sigomgom nasa pangisina. Mansalaeas do roha nami, jala harampian roha nami marhite uning-uninganmi, pasahatonmu alu-alu nami tu Amanta na martua Debata. Amang parmusik, on ma demban tiar nami. Mauliate ma tutu jala horas, horas ma jala gabe. On pe amang, dipasahat hamu napuran tiar mardongan ringgit sitio soara, jala barita gabe barita horas sian raja i suhut. Naung mangalap dongan parsaripeon anak dohot boru ni huria i marhite-hite naposona i. On pe amang, asa mangido hita alu-alu tu Amanta Debata songon gondang puji-pujian. Asa marpanganju tutu Amanta Debata, lumobi di sala ni ompunta na pajolohon i, di na marlangka hu jolo hu pudi, di angka adat na taulahon. On pe amang, asa marsitangi-tangian hita, sidok boti hami parmusik. Mauliate. Gabe jala horas. Songon i ma sahatna, Amang. Jadi ala naung marnatampak hami dison, hami na marhahamaranggi dohot boru nami. Hata ni na tarsurat do na mandok parmusik nami. Di mula di mulana ditompa Debata ma langit dohot tano. Asa marmula na uli, marmula na denggan, mula ni na marhosa, mula ni na mangolu, baen damang ma gondang mula-mula. Mauliate di parmusik, nunga dibaen damang gondang mula-mula. Adong hata ni natuatua na mandok, denggan do inna hotor-hotor pinantikhon di tano liat. Denggan do halak na marhahamaranggi manortor dohot boruna, alai ingkon tangkas ma i jolo mangaliat, nunga i pe baen damang ma gondang liatna i. Ho ma pangihuton ni di hita na martinodohon pinompar ni dainang Ompung Gugun, baru sahat ma annon tu hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta si Dolok Raja. Sahat ma annon muse tu pinompar ni ompunta si Godang Ulu, baen damang ma hata na uli. Tutu di dos ni rohanta di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Dolok Raja. Tangkas hita tutu dison martatampak mangkalashon ulaonta di bagasan sadari on. Pataridahon na sisada tahi hita, sisada oloan. Hami pe tutu songon bona hasuhuton, tung mansai las rohanami. Jadi di tingki on pe naeng ma nian marpangidoan, asa hupinta hami tortornami na laho sitortoranta di bagasan sadari on. Jadi on pe parmusiknami. Di na marlas ni roha hami, di na manjangkon parumaen hami di bagasan tingki on. Baen damang ma tortor sitortoronnami di las ni rohanami. Asa tongtong martinangi Amanta Debata gabe nasida tu joloan ni ari on. Nang hami pe tutu na marhahamaranggi, tongtong ma di bagasan las ni roha. Jadi on pe, baen damang ma gondang sampur marmeme. Tangkas, tangkas. Di hamu borunami, parrohahon hamu turan jambar tu hurianta. Sahat ma tu hita. Hita dison pomparan ni ompunta Raja Sigodang Ulu Sihotang, secara khusus pomparan ni ompunta Datu Harajaon. Ala tangkas do molo marpungu hita na marhahamaranggi, tarida do ruhutruhut ni parhahamarangionta. Toho do molo bona pasogit tano hatubuan ni ompunta Lumban Pea do Sihotang. Alai didok natuatua, tinaek giringgiring marpotoran golanggolang. Molo damang pomparan ni ompunta Ompung Gugun, di tano Parlilitan do anggo tano hatubuan, alai dison magodang. Alani i naung tangkas tutu dipasahat Tuhan hita torop maribur na marhahamaranggi, lumobi ma na mangudurhon anak dohot parumaenta sian tonga ni bagas joro ni Tuhan i, sahat hita tu tonga ni alaman na marsangap na martua, na marampang na martua, sigomgom na saisina on. Udur do hita dison na marhahamaranggi rap dohot raja ni borunta. Hutoan Amang Gugun dohot Inang Sigugu, hamu saluhut amanami bona hasuhuton. Na bodari nian tipak do hita angka na marhahamaranggi. Alai sian dos ni tahinta ma i, molo tung pe partingkian on tapangke songon na sisada ulaon hita paparohandumpi, manang songon hata na jolo inda ni pargonsi amang, na marsitumpagan hita di ulaonta. Dos ni tahinta ma i, sada ni rohanta, asi ma roha ni Ompunta na martua Debata, lumobi ma sian roha ni ompu hita na marhahamaranggi, sai sitorop di dangkana ma, sitorop di rantingna, torop di hahana, torop di anggina, gabe dohot raja ni boruna. Molo tung songon dia pe annon na boi tarpatupa hita na tarpados tahinta dohot raja ni borunta on, didok natuatua, ndang sundat inna sangkot pudung i nang pe so gabe palia, ndang sundat adat dohot uhum i hita angka na marhahamaranggi, molo tung pe na pinatupa ni tangannami ndang sadia. Las ma roha ni damang, las ma roha ni dainang, amang parmusiknami. Ala nga sada tahi hami dohot raja ni borunami on, tangkas ma jo baen musik sitorop maribur, sitangkas ma juara i hami na marhahamaranggi. Gabe, gabe, gabe. Tangkas ma damang. Gabe, gabe, Mang. Jolo ma damang. Baen hita, baen hita. hami ma dohot sangap muse tu hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta si Raja Oloan na adong di inganan on. Hupangido hami ma dohot sangap muse tu pinompar ni ompunta si Raja Oloan na adong di inganan on. Jadi on pe jongjong ma hita sude. Di hamu boru nami, di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta si Godang Ulu, jongjong ma hita sude. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna na marhahamaranggi. Tangkas do tutu di parjongjongta apala di bagasan tingki on, tarida do songon nidok ni natuatua, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Hinatampak ni hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta si Godang Ulu. Tongtong ditumpaktumpaki borunta hita. Alani i las situtu rohanta, mariaia nang tondinta. Dapot ma tutu na talului, jumpang na jinalahan tu joloan ni ari on. Parmusik nami. Boha namboru nami, sisada hasahatan ma hita dang i, sisada sitiotio ma hita. Gabe jala horas. Hata ni natuatua na mandok, asa huta sitiotio ma inna, jonok ma i tu panahatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Hupangido hami ma dohot hormat, andorang so hujou hami hulahula nami, tulang nami, amang natuatua, inang soripada, bius na adong di Raniate on, manang natuatua ni huta na manuturnuturi ulaon nami on. Hupangido hami ma dohot sangap partingkian on tu hamu amang raja, inang soripada. Andorang so hujou hami horong ni raja ni hulahula nami, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu natuatua ni bius manang natuatua ni huta na adong di Raniate on. Dohot sangap, raja ni hulahula nami, boha amang raja, inang soripada, sahali masuk ma hamu ala ni partingkian. Tulang nami raja i Purba. Tulang nami Situmorang, bona tu. Di tingki on pe naeng ro ma hami manopot bere nami on, amangboru nami on. Baen ma jo amang na hombar tusi. I do, baen hita. Gora, gora ma. Boru nami, tarlumobi ma di bere nami apala saluhutna. Tangkas do i dibereng hamu nangkininang di haroro nami. Molo tung songon i pe, amangboru, boras pir na huboan hami nangkin i, parhitean nami do i tu hamuna amangboru nami, tarlumobi ma i di bere nami, asa anggiat ma boras pir na huboan hami mangkorhon angka na uli na denggan i di hamuna apala saluhutna. Tong dohonon nami ma i songon na nidok ni situatua, pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tong tondi ni hamu saluhutna, lujuluju ma nang pangomoan. Songon i ma i sahata sian hami tulang. Nuaeng pe hata on hupasahat hami tu parbonaan dohot bona. Nangkin hujou hami mulai sian ginjang ompung nami raja i Simbolon, bona tulangnami Simbolon, tulangnami Situmorang, hulahula Pangolian Purba, sahat tu hulahula ni anak manjae, Sitanggang, Simbolon, Simbolon Gultom, Simbolon. Rajanami, ompung doli, ompung boru, huhilala hami do las ni rohamuna i. Las situtu rohanami mariaia nang tondinami. Dohot do muse diboan angka damang dohot dainang, ompung borunami, songon harbue pir, harbue siriburribur. Asa asi ma tutu roha ni Tuhan, ompung doli, ompung boru, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hami saluhut gellengmuna, tarlumobi ma ahu angka damang bona hasuhuton on, lujuluju ma dohot angka pangomoan. Ima tutu. Tangiang na mangolu ma i, amang raja, inang soripada, angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami. Boha amang natuatua, tulang nantulang. Molo tung hupinta hami pe gondangnami, songon gondang somba tu raja ni hulahulanami, sahat tu ompungnami nangkin Simbolon. Molo tung di tempatnami pe hami rajanami, songon na pasahat somba ni uhumnami tu hamu, boha tulang nantulang. Na denggan, na denggan. Gabe jala horas. Parmusiknami. Ala tangkas na marsipaoloan hami dohot angka ompung dolinami on, ompung borunami on, simatua dolinami, simatua borunami. Naung marsipaoloan apala di bagasan tingki on. Asa tangkas husomba hami sian uhumnami, raja ni hulahulanami saluhutna, baen damang ma gondang somba i. Sahat ma tu raja i. Jadi mauliate ma di hamuna amangborunami, di rohanami, nga boi taujungi be nian acara tonta, ate. Jadi nang pe di parmusiknami, hata ni natuatua do na mandok, itahu ma inna mual tio, ibaen tu panuhatan. Antong, baen ma jolo sitiotio, laos padou ma tu hasahatan. Baen ma. Jadi, andorang so hujou hami hulahulanami na niambangan. Ala adong nangkin angka laporan, hupangido hami ma tu dongan sakarejo ni anakkonnami. Tabi godang ma di luluanta na marlas ni roha. I do tutu Bapak Hotang dohot keluarga saluhutna, ro do hami dongan saulaonmuna Bapak dohot di keluarga sude. Tung mansai las i do rohanami Bapak, ala naung mamungka parbagason keluarga na baru hamuna. Sai agia ma tu joloan ni ari on da Bapak da. Songon didokkon ni natuatua, hauma na martanggatangga, denggan ma gaduaduan. Molo dung marrumah tangga Bapak, denggan ma marsiajuajuan. Sepakati do on sian kelompok kerja guruta. Jadi asa lam tu joloan ni ari nian boi hita semakin bersinergi yang baik ke depan supaya menciptakan bagaimana kita sebagai guru-guru agama Kristen yang ada di Kabupaten Samosir, boi hita menciptakan generasi-generasi penerus yang berakhlak yang baik. Jadi dison ma hupasahat hami Bapa, songon dia silua ni KKG-ta. Tudos tu naung taulahon. Jadi ba otik so sadia pe on, sai denggan ma pinasuna. Amang parmusik nami, asa ipasahat hami silua nami, tanda las ni roha nami, baen ma jo na hombar tusi. di naung ro bapak ibu guru dison, na ro sian rombongan KKG-ta, na tong do dohot marlas ni roha, anggiat ma bapak ibu, hata na pinasahatmuna i gabe tangiang i tu Tuhanta, sai dipasupasu Tuhan hita saluhutna. Sai tongtong ma dilehon Tuhan tu joloan ni ari muse angka na uli di hita saluhutna. I ma hata sian ahu, ditambai abangku ma. Ai nga singkop be huilangku. Jadi mauliate ma tutu songon na manambai hata ni anggingku. Di dongan saulaon ni angginami dison, mauliate godang do dohononnami tu hamuna, di siala hata na denggan, hata tangiang na pinasahatmuna, nang songon i di angka panumpahion. Anggiat ma tutu boi marguna hupangke hami, jala tarlumobi ma di angka tangiangmuna i, sahat ma tutu i ditangihon Tuhanta. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on hami pe tong martangiang ma tu Tuhan, anggiat hamu dongan saulaon ni anggingkon, angka pasupasu sian Tuhan, hatop ma tong naik pangkat. Jala anggiat ma tutu generasi penerus bangsa yang berakhlak, songon nidok ni bapak nangkin, songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate ma, songon i ma, sidok boti ma hami. Jadi manambai, lean hamu ma marsipanganon nangkin sian dongan sakarejo ni paramanmuna, ibotomuna. Layani hamu ma marsipanganon. Jadi partingkian on hupasahat hami ma joujounami tu hamu simatuanami, tulangnami raja i Malau. Ro ma. Amang harani raja i hulahulanami, raja i Sibuea, jolo hamu, jolo hamu tulang siamunnami. Ala naung tangkas huparrohahon hami, nunga sahat be hulahulanami. Marudut ma dohot raja i Simbolon di siamunnami. Di pogu ni alamannami. On pe parmusiknami, baen damang ma panomunomunna i. Gabe, gabe. Maju terus. Jadi ma santabi ma di loloan bolon na pinarsangapan, tarlumobi di hamu raja i amangborunami Raja Sihotang. Gabe. Hami pasahat parbue pir. Gabe tulang. Tarlumobi di partingkian on, alai ndang dison ma hujalang hami hamuna, tarlumobi di haroronami on ate amangboru da. Gabe rajanami. Jadi amang pandenami amang na malo. Asa tangkas baen on, asa tangkas hujalang hami amangborunami on, baen ma na hombar tusi. Inda. Torus ma, torus. simatua nami doli, simatua nami boru. Palias ma na mangorui sangap ni raja i hami. Ala mardomu do hupartingkian raja nami. Molo tung somba mardalan pe hupasahat hami tu raja i, las ma roha ni raja i, digomgom tondimu ma hami saluhutna pamoruonmuna marga Sihotang. Parmusik nami, baen damang ma gondang somba i. Songon i ma raja nami, simatua nami Raja i Malau dohot rombongan. Jadi mauliate ma di raja i, Raja Sihotang. Nunga tangkas disomba hamu hami raja ni hulahulamuna. Olo, tulang. Boha, adong pangidoanmuna angka amangboru? Mauliate ma tulang raja bolon. Olo. Iboto hamu do na i roha nami. Horas hami pe na burju do marboru. Asal ma intor denggan ma baen hamu. Gabe ma tulang, gabe ma tulang. Hujolo ma, anak nami dohot parumaen nami. Huson ma, huson. Huson ma hamu pangidoan ni hulahulanta, huson. Horas hami pe na burju do marboru. Asal ma intor denggan ma baen hamu. Gabe ma tulang, gabe ma tulang. Hujolo ma, anak nami dohot parumaen nami. Huson ma, huson. Huson ma hamu pangidoan ni hulahulanta, huson. Mauliate ma nang di burju be, dipagodang-godang ho hami, sahat tu na mangolu, sahat tu na marhasohotan, anakmu siampudan on. Ditaon ho bulan las ni ari, holan humongkop gellengmu. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Di sude pomparanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Toho ma ho pandaune di ngolu ni sudena gelleng on. Mauliate.